tsis tau ces koj sim mus sim seb os. Poj niam dab tsi caj phem tag npaum li. Txhua txhua zaus mag npua teb mag kauv mag ub mag no yus hais lawv yeej nrog yus mus na. Zaum no twb mag npua teb lawm, yus muab poj niam lub tswv yim coj mus siv hais tias mag ib tug neeg tuag kom lawv pab yus mus no seb yus cov phooj ywg puas npuab yus tiag tiag, seb lawv puas nrog yus ua phooj ua ywg zoo tiag tiag. Yog tias lawv tsis mus mas yog li poj niam hais ntag, yog yuav li ntawd ntag mus sim. Phooj ywg no puas nyob ne? Zaum no paub kiag nws lub siab tias zoo li cas, muab poj niam lub tswv yim no siv kiag seb nws puas npuab yus tiag tiag yog. Yus tau rab niag txuas no seb tsis ntse yuav muab qhov coj mus txiav taws seb ob hnub no tsis muaj dab tsi rau li. Ub, tuaj mas Kub Lug. Nyob tsev npawg Muas. Nyob tsev xwb tiag. Ub, tsis muaj tog zaum ces lam zov koj npawg. Ub, koj cas tsis tuaj tog zaum li tiag. Ub, tau muaj tsawg tsawg xwb, txaus ib zaum xwb na. Ub, koj tuaj no tuaj muaj dab tsi npawg? Cas nqa rau ib rab riam thiab na. Ub, npawg Lug, tuaj hais koj paub zaum no. Ub, dab tsi thiab? Txhua niaj txhua zaug ces, koj tuaj coj kuv mus, koj cuab tau npua teb os. Ub, koj mas zoo siab kawg na, puas yog koj cuab tau npua teb, koj yuav kom kuv nrog koj mus kwv no na, yav tag los na. Ub, tsis yog li koj hais ne. Txhua niaj txhua zaug mas yog kuv tuaj hais koj ua npawg peb mus kwv npua teb os. Tab sis zaum no mas kuv txooj hlua tod mag ib tug neeg tuag lawm. Dag tiag na. Tiag os. Mag ib tug neeg tuag mas kuv tias mag kiag li tuag na. Tuag kiag li as. Tuag kiag ces kuv tias ua phooj ua ywg ces tuaj hais koj thiab kuv yuav mus hais ib ob tug phooj ywg pem thiab kuv tus npawg ua nom pem thiab peb yuav mus, nej nrog kuv mus pab kwv los, nws ua nom thiab ces kev cai los nws paub ces saib yuav daws li cas thiaj tsis raug teeb meem rau lawv tog neeg tuag ntawd no tiag. Ub npawg, kuv hais rau koj ncaj ncaj rau koj na, koj npawg koj mloog zoo os. Yog tias koj cuab mag npua teb mag kauv mag ub no txhua yam no mas kuv mus nrog koj kwv los noj na. Tab sis zaum no yog tias koj cuab mag neeg no, koj nrog koj tsis mus cuab kom deb ne, ces mag neeg tuag no ces kav liam xwb as, yus ua yus ris yus xwb npawg os, kuv mas kuv tsis paub li os. Yog tias koj cuab tau cov uas noj tau no ces kuv nrog koj noj na, tab sis yog tias koj cuab tau mag neeg no ces kav liam koj, kuv tsis paub, kuv tsis khoom lawm thiab, kuv yuav mus txiav taws tej os. Ub npawg Muas, kuv hais koj na, txhia niaj txhia zaug mag npua teb koj twb nrog kuv mus, ua cas zaum no kuv hais tias yog mag neeg no es yuav tsis nrog kuv mus li? Ua phooj ua ywg mas ua li koj mas, ub, siab phem dhau, koj mas tsis zoo neeg li. Hnub no mas kuv tsis nrog koj phooj ywg thiab, tau qhov qab los kuv tsis hu koj nrog kuv noj li lauj, neeg li koj na. Npawg Kub Lug na, kuv hais rau koj, ncaj ncaj rau koj npawg na, yog tias uas muaj qab no tsis koj cuab tau ub no no ces kuv thiaj nrog koj mus, yog tias koj cuab mag neeg li no no ces tau plaub tau ntug no ces koj daws koj xwb na, kuv ces kuv tsis paub paub os. Ces txij hnub no na, ces yog koj uas ua li no xwb ces koj tsis nrog kuv ua phooj ywg los xij na. Yog tias koj cuab mag neeg no ces ntshai dhau na, yog tias mus yog tias ib ntsis lawv ho muab yus ua plaub ua ntug, lawv muab peb coj mus kaw tuj ne li no ces kav liam, kuv tsis kam. Koj muaj kwv muaj tij na koj mus hais koj tej kwv tej tij na, kuv tsis yog koj kwv koj tij os. Ces xij peem koj. Koj tus neeg koj na npawg Muas, cas thaum muaj qhov qab mas thiaj li noj, ho muaj qhov phem mas tsis pab kuv. Yog li kuv poj niam hais, kuv poj niam hais tias cov npua teb uas kuv cuab yav tag los na, kuv nqa los peb noj, qhov ntawd kuv xav peb ua phooj ua ywg, tab sis kuv poj niam hais tias nqa tsis txog tsev li, es kom hnub no kuv tuaj sim nej tias kuv cuab mag ib tug neeg tuag no na, es kom ua kuv tuaj hais nej seb nej puas nrog kuv mus no na. Nej yeej yuav tsis nrog kuv mus li no, kuv thiaj tuaj sim koj na. Kuv cuab tau ib tug npua teb tiag. Tsam no ces pab tsis tau koj, kuv tus npua teb mas ib tug muaj 100 tawm. Ces zaum no ces kuv yeej tsis ntseeg nej cov phooj ywg no lossis koj tus phooj ywg no. Tam sim no mas kuv qhia rau koj, kuv hais kiag rau koj tias kuv yuav mus hais cov ntawd seb lawv puas coj li koj, yog lawv coj li koj ces nej cov phooj ywg ces kuv lawb hnub no. Koj ces kuv tsis ntseeg koj li na. Tsis yuav li lauj, tsis yuav li lauj. Kuv mas zaum no poj niam tau nrog kuv noj npua teb nej ces tas li lauj. Ua cas nws pawg kuv loog ntawd es nws cia tuaj dag no kuv xav tsis nws tus tiag tiag no as. Nws cia tuaj hais no ces kuv hais li ntawd ces nws paub tias kuv tsis pab nws no na ces nws cia tsis pub npua teb kuv noj lawm. Li no ces kuv tsis tau nrog nws ua phooj ywg, nws tau npua teb los tsis pub kuv noj, tau kauv tsis pub kuv noj a. Kav liam lauj, ua kwv tij kwv npawg yog zoo no ntshe lawv tsis nyiam yus thiab, mus tsev xwb. Ua yog txog nais npab tub tsev lawm, mus sim nws saib. Tus npawg Muas nrad mas nws yeej tsis npuab yus tiag tiag li. Zaum no mus sim tus nais npab tub no seb, nws kuj yog ib tug neeg nais npab siab zoo coj niam txiv pej xeem hauv zos no. Sim yog nws tsis pab yus thiab mas zaum no yus tsis nrog lawv ua phooj ywg kiag li. Zaum no na. Yog ua cas lub hli no cov pej xeem hauv zos no yuav mus yug me nyuam coob luaj li, rau yus laj kos lawv tej npe no tag li thiab. Kuj tsis nco qab yus twb muaj thiab. Ub, nyob tsev nais npab tub. Nyob tsev os, npawg Kub Lug koj tuaj los? Tuaj na. Puas yog koj rov qab tuaj yaum kom peb rov koj cuab mas kauv mas npua teb peb rov qab mus nrog koj kwv na. Ab, muab tog zaum rau mas tham, nyuaj siab li. Ua tsaug nais npab. Koj pheej ua dab tsi tej ko na? Lub no hauv zos no cov Hmoob no lawv yug me nyuam coob kawg kuv tab tom kos lawv cov npe xwb os. Nais npab, nyuaj siab dhau li os. Mus dab tsi thiab na, mus dab tsi nyuaj siab na? Npawg Kub Lug, puas yog koj cuab tau tus npua teb los sis tus dais los sis tus tsov loj loj koj ntshai nom tswv koj thiaj ua ntsej muag zoo ntsoov ko na? Ub, tsis yog, nais npab, zaum no tsis zoo li txhua zaus lawm, nyuaj siab heev lawm. Npawg Kub Lug, muaj dab tsi qhia rau kuv mas kuv pom xeeb yog ib tug nais npab nyob no, muaj dab tsi kuv mam pab koj na. Ub, sis kuv qhia koj, koj sis koj pab kuv tiag tiag thiab, zaum no yeej tsis muaj leej twg vam khom koj ua nais npab xwb lauj. Qhia los kuv mam pab koj mas, kuv pom xeeb ua nais npab sau ntawv ib hnub hnub li no yeej pab tau koj kawg mas. Ua li na nais npab, yeej cia siab rau koj. Txhua zaug ces kuv tuaj ces tuaj hais nej peb mus kwv npua teb los sis noj nqaij npua teb noj nqaij tsoog nqaij nploos. Ob, zaum no tsis zoo li zag u lawm los sis txhua zaug na es. Kuv mus ces kuv rooj hlua ces mag kiag ib tug neeg tuag. Puas tiag mas, es nws muaj lub ko thiab os? Ub, tiag mas nais npab tub, zaum no ces thov koj pab xwb lauj. Es koj ho mus pab kuv ua ntaub ntawv, mus nrog kuv ua lav tham. Koj yog ib tug nais npab, koj mus nyob ntawd ces hais ces ho yuav txaus lawv ntseeg. Rau qhov tias kuv rooj hlua kuv mus cuab nws nyob nws tod, lawv cia li tuaj mag, zaum no lawv ua hab heev rau kuv ces lawv tias tsa kom tau lawv tus neeg, tsa tsis tau ces yuav siav pauj siav xwb no ces saib koj nais npab kev cai lij choj koj paub li cas ces mus pab kuv hais na. Ub, npawg Kub Lug ua no, kuv ces ua nais npab na hauj lwm ntau thiab, tej ntaub ntawv ntau ntau thiab. Yog tias kauv thiab mos lwj es koj cuab mag no ces txawm hauj lwm ntau npaum cas los kuv nrog koj mus na. Tab sis zaum no ces yog neeg ces kuv hauj lwm ntaub ntawv ntau thiab kuv yuav xa ntaub ntawv mus thiab ces tshuav koj tus npawg Muas thiab koj tus kwv na, tus kwv txom txom nyem na, ces koj mus hais nkawd nrog koj mus na. Nais npab tub na, ua cas thaum muaj qhov qab nej sib huas kev nrog kuv mus no, ua cas muaj plaub ntug nej nyias taus nyias tsis nrog kuv mus li? yuav kom kuv mus lav kuv xwb. Nej cov neeg ntawm nej ko mas xav ntxias noj ntxias qhi, xav noj niam txiv pej xeem taub hau, ua phooj ua ywg, ua li nej ua ko mas tsis ntseeg siab kiag lawm. Nej cov neeg ko na. Kub Lug, koj hais li ko los yeej yog thiab mas, tab sis thaum mus cuab koj mus cuab koj ne, nqa yam koj nqa tuaj peb noj ces peb kuj noj xwb. Tab sis zaum no mas neeg ces koj mus cuab koj ces koj lav koj xwb las. Yog kuv kom koj mus ces kuv kuj pab koj thiab tiag, tab sis kuv twb tsis kom koj mus, koj mus koj ne. Nais Npab Tub, es koj tsis pab kuv tiag tiag li los? Tsis pab tiag tiag li ho, zaum no teeb meem neeg tuag na, ces nyuaj na, nyias muaj nyias kwv nyias tij qhov twg ces nyias mus nrhiav nyias mus ua nyias xwb ho, hauj lwm na. Koj tus Nais Npab ko siab phem dhau. Tiag tiag mas, kuv poj niam na, hais rau kuv tias, koj txiv na, koj mus cuab mag npua teb, mag kauv mos lwj, koj nqa mus rau koj cov niag phooj ywg quav dej quav cawv, nej noj tag tsis pom nqa ib qho los tsev li na. Zaum no koj mus koj cuab mag ib tug npua teb loj loj lawm, koj sim mus sim lawv tias koj cuab mag ib tug neeg tuag no saib lawv puas nrog koj mus, lawv yeej tsis nrog tiag. Tsam no ces muab li kuv poj niam hais, nej cov neeg ko na, siab phem dhau. Txij hnub no ces kuv tsis ntseeg nej li tiag. Ua no, yog koj tuaj dag kuv hais tias yog neeg tuag no thiab, yog koj cuab tau npua teb no ces kuv cov hauj lwm kuv muab tso tseg kuv nrog koj mus yom. Yog kuv xav tsis txog tias nej cov niag phooj ywg ko yuav muaj lub niag siab phem siab tsis zoo ko tiag tiag mas hnub no kuv cuab mag ib tug tim npua teb kaus ntev no, kuv thiaj tuaj hais nej, tab sis kuv poj niam tias kom kuv sim nej saib nej puas nrog kuv ua phooj ua ywg. Thaum muaj qhov qab nej nrog kuv noj, muaj qhov hnyav qhov phem nej puas nrog kuv ris, nej tsis nrog. Pab koj tu siab os xeev laus. Cia kuv nrog koj mus thiab mas. Pab koj tu siab, kuv ces tsis ntseeg nej li na. Hais txog ntawm npawg Muas los npawg Muas yeej ua li ntawd kuv thiab na. Hnub no ces nej txhob vam kuv cov nqaij npua teb nqaij ub nqaij no noj kiag. Koj ib leeg mus tsam koj kwv tsis tau cia kuv nrog koj mus thiab mas. Kuv mam li mus hu kuv kwv kuv tij li nej hais os. Tsam no ces txhob vam na. Kuv mus los Nais Npab. Kav chaw nej na, txhob vam kuv cov ub no noj li na. Nej cov neeg ko phem dhau. Ub, paub li puas tas nws tuaj hais li ntawd, lam paub tias nws dag xwb no yus kam nrog nws ua ntej ntawd mas zaum no nws cuab tau tus npua teb ntawd mas yus yeej tau nrog nws mus kwv mas ib chim peb yeej tau haus cawv ntawd. Ua cas yus tsis paub yus ho tsis kam nrog nws ua ntaub ua ntawv li ntawd thiab ne? Ub, ntshe npawg Kub Lug hais yog thiab, rau qhov muaj qhov qab qhov tsuag los yawg nqa tuaj pub peb noj, tab sis yawg tuaj hais tias yawg muaj teeb meem no peb nyias khiav nyias tag tsis pab yawg li. No ntshe peb ua tsis yog. Ua li no, tsis tau lawm ces txij no mus ntshe yuav tau hloov yus lub neej. Txhob pub, lawv muaj qhov qab qhov tsuag lawv pub yus noj ces lawv muaj qhov phem qhov zoo ntshe yuav tau pab lawv thiab. Yus ntshe ua rau npawg Kub Lug tu siab. Kav liam, niaj siab thiab ces mus ua tsev tso. Ab, yus twb mus sim yus ob niag npawg ntawd, nkawd yeej tsis kam pab yus li. Kav liam, nkawd twb hais tias kom yus mus hais yus kwv yus tij thiaj yog cov uas pab yus no. Mus sim kuv niag kwv saib, kuv twb ua saib tsis taus nws ntau zaug lawm na, tab sis mus sim ho yog nws hais txawv nkawd no ces yog li nkawd hais ho yog tias nws coj li nkawd ces lawv tej ntawd lawv lam hais xwb. Txhob xav ntau. Ab, cas hnov niam tij lawv hais tias tij laug ib sij cuab tau ib tug npua teb, ib sij cuab tau ib tug kauv, ua cas tsis pom tij laug nqa ib qho me me tuaj rau yus noj lossis tsis tuaj hu yus mus nrog noj ib pluag ne? Ab, ntshe yog yus lub neej txom nyem, ntshe tij laug lawv tsis vam yus lawm os. Ob, tij laug koj tuaj. Koj nyob tsev kwv Kuab. Tuaj ua dab tsi xwb na ob hnub no? Nyob xwb, muab tag rau tij laug. Ab tij laug, koj tuaj no koj ev rawv riam thiab rau rawv khau li ko, koj yuav mus dab tsi? Puas yog koj tuaj mus suav npua teb na? Hnov hais tias koj cuab tau npua teb thiab kauv kawg no ne. Ab, yav tag los kuj cuab tau tus puav thiab mas kwv. Tab sis, o kwv, hnub no kuv tuaj ces thaum muaj qhov qab ces tsis pub koj noj, Tab sis thaum muaj qhov teeb meem tej ces mam pom txog koj. Kwv Kuaj, kuv mus cuab cuab hlua suav suav hlua txhua niaj txhua zaug ces pom mag npua teb kauv mos lwj tej zaum no ces mus txog ces cas tsis muaj hmoo li, cia li mag ib tug tib neeg cia li tuag caws vos dai ncuv tid xwb ces nyuaj siab li los hais koj lawv tog neeg ntawd ua hab heev rau kuv li. Nyuaj siab li tuaj hais koj saib koj puas nrog kuv kwv los tsev nrog lawv rau tom lawv tsev no, lawv kom kuv kwv ib leeg xwb no ces kuv kwv tsis tau ces kuv tias ua li ces nej ua siab ntev kuv mus hais kuv cov kwv tij tuaj nrog kuv kwv no kuv thiaj hais koj ua kwv saib koj puas mus pab kuv no tiag. Ua li muaj li ntawd thiab tij laug? Muaj li ntawd thiab mas kwv, es thov koj mus nrog kuv kwv los tsev os. Kwv, es koj txawm tsis kam pab kuv tiag tiag li los? Tij laug, koj muab niag pam ko ua dab tsi na, koj yuav ntaus kuv los? Tsis yog li tij laug, koj tus neeg koj cuab tau lawv nyob qhov twg thiab nyob rau qhov twg koj hais wb mus kwv los. Tij laug, txawm hais tias zoo thiab phem los wb pom xeeb yog kwv tij lawm, yog koj muaj li ntawd los ntshai koj tsis vam khom txog kuv ua kwv xwb. Yog txawm tias ua li ntawd los wb mam mus kwv los, muaj li cas no ces wb mam sib pab, koj tij laug txhob txhawj. Me kwv, thov koj kwv zam txim rau koj tij laug, yav tag los ces koj tij laug muab koj saib qaij saib tsis tseem ceeb, ua tej qhov saib tsis taus rau koj, es koj ho zam txim rau koj tij laug thiab. Yav tag los ces kuv cuab tau npua teb ntau yam ntau tsav los kuv tsuas pub cov niag phooj ywg quav dej quav cawv noj thiab haus tas li xwb, yeej tsis pub koj niam tij thiab koj ua kwv nej noj li, thov koj zam txim rau kuv os. Tej ko ces tau xwb os, tsis ua cas li tij laug. Ces txawm hais tias zoo thiab phem los peb wb ob leeg yog ib niam ib txiv yug los es muaj li cas los kuv yeej yuav pab koj, ntshai koj tsis vam txog kuv lawm xwb tij laug. Me kwv, thov koj zam txim nawb, txij no tod ces wb yuav sib hlub sib pab os. Qhov tseeb tiag tiag ces yeej yog li koj niam tij hais lawm, koj niam tij hais rau kuv hais tias kuv cuab tau npua teb, kuv pheej pub cov niag quav dej quav cawv thiab peb sawv daws noj haus tas li xwb, koj niam tij thiab koj nej yeej tsis tau noj li. Ces hnub no kuv mus sim kuv cov niag phooj ywg quav dej quav cawv ntawd ces kuv yeej hais ib yam nkaus li kuv hais rau koj no. Ces lawv tias yog npua teb thiab kauv mos lwj ces lawv nrog kuv mus, yog neeg tuag lawm ces kom kuv mus lav kuv, kom kuv mus hais kuv kwv kuv tij. Ces yog li koj niam tij hais lawm, tab sis koj kwv txhob txhawj, tiag tiag ces yog kuv cuab mag ib tug npua teb loj loj es koj niam tij cem cem kuv kom kuv tuaj sim lawv li ntawd no ces kuv tuaj sim lawv ces lawv yeej hais li koj niam tij hais tiag. Es txij no tod ces wb yuav sib hlub os, muaj qhov qab qhov tsuag, qhov sib qhov hnyav los kuv yuav pub rau koj noj thiab kuv yuav saib taus koj yam li yog kuv tus kwv tiag tiag. Niam txiv yug tau wb ib kwv tij tsawg tsawg ces wb yuav sib hlub os. Thov koj zam txim yav tag los koj tij laug tau ua txhaum rau koj nawb. Tsis ua cas tij laug, kuv ntshai tias ntshai tsam yog tiag tiag xwb, yog tias muaj li ko xwb ces kuv yeej zam tau rau koj, yav tag los kuv yeej tsis xam li tij laug, koj txhob xav ntau thiab. Tij laug zoo siab kawg, kuv xav hais tias ntshe yog neeg no tiam sis ntsej ntev los lawm kuv tsis tau noj nqaij npua teb li thiab, ho yog npua teb xwb ces zoo siab kawg na tij laug. Ces hnub no kuv yuav nrog koj wb mus kwv coj los noj seb, kuv tsis tau noj nqaij npua teb li lawm saib yuav qab li cas ne tij laug. Koj qhov rooj tso wb mus kwv npua teb los kuv twb muab tua thiab tsam kuv ho muaj yoov nteg qe ho tsw lwj tej thiab. Zaum no ces txhua txhua zaum uas kuv mus cuab mag npua teb ces kuv tuaj hais koj mus nrog kuv kwv tas li os. Kuv tsis mus hais cov niag ntsej muag quav cawv ntsej muag siab phem ntawd li os. Ces wb mus kwv. Me kwv, zaum no ces wb ua kwv tij yuav sib hlub li no ces txij no mus ces kuv mus cuab npua teb mus lais hav zoov los kuv yuav coj koj nrog kuv mus thiab koj yuav ua kuv luag mus txij hnub no mus os es koj ib leeg xwb ces kuv yuav tuaj tos koj los nrog koj niam tij wb nyob es peb sawv daws nyob thiaj sov siab os na. Li mas tij laug, txij hnub no mus ces wb yuav ua kwv tij nyob li no sib hlub mus li, kuv qhov twg koj ua tsis tau no los kuv yuav pab koj thiab tij laug. Ua li os.